So, my people, this life na moral lesson. A bad, very bad, that guy. This internet, eh? No too carry problem wey no be your own put for head. Me, I don learn. Very Black Dark Man, na him too don learn, my people. Una know why I am telling you guys this thing about Very Black That Guy. Very Black That Guy was reigning, reigning, reigning. People will be clapping for you even when you are doing wrong. You will not know I was once there. Blessing COO was once there. Now, who is reigning? Say that Bosch. Say that Bosch. Anywhere you go, say that Bosch. It's the baby girl. Now the baby girl has stole the internet. Where he talk, say, man dey pay 20 million before dem do vaga akpekus. Very Black Dark Man don fade away. Na him friend Matt, we for dey hear just now, now say the judge wey wan judge the case, the judge don travel. No, he say the judge no well. My people, Naija, my country, wetin dey play? Make e no come be like say na for my mouth una for hear am. Listen to a friend o, this life na super am. Okay, today we got to court for the hearing for Very Dark Man. But unfortunately, the court did not hold. I got angry because I said, which kind of game is this one again? Dem don begin to play game. Government. Dem don begin to play game. After I asked a couple of people, they told me this same judge left yesterday. She left half day. That truly she's not feeling fine. So there's really nothing I can do. We, the Ratty Gang members, and every other well-wisher of Very Dark Man, we pray for speedy recovery of the judge's health so that she can come and judge this case and grant us bail. Because I know the law is for us, not to oppress us. And for all of una there, all of una there, wey dey happy say dem arrest Very Dark Man, I wan tell una, hope say as e dey sell, una dey excel. Because only time will tell. The truth will come outside. You cannot keep the truth arrested. You no fit arrest the truth. VDM stands for the truth. I dey tell una now, dey tell me say, all of una wey tell me Kokopi, you call the name. I will not call anybody's name until the judge will deny me bail. And I know she will not deny me bail. So till Monday, that's the next hearing date. This case has been adjourned till Monday. My people, this life, wetin dem say dem dey beat, wetin dem hold Very Black That Guy for? We no know. Some say he talk to police. He accuse police say police dey sleep with Bobrisky. They say Bobrisky too dey inside the Kirikiri there o. And they carry Very Black That Guy go join am for the Kirikiri too. Now the judge wey wan judge the case no well till Monday next week. My people, this life na super story. This life, if you talk of something small, rest. If e take you to apologize, apologize. According to wetin we dey hear, they say wetin dem hold Very Black That Guy for. Una know say e come go Jos. E go Jos, go dey video where all those gbomo gbomo people, gbomo gbomo people dey stay. Na all those people now, na im dey try now make dem go am, make dem fall down. If e come out now, e go humble himself. Humble yourself o. Make you no come dey look Uche face o. Anigwa, ebano. Life na super story. We all will learn, and we will learn in the hard way. Share my video, guys. If I have offended you guys in the past, make una forgive me o. Forgive me, guys. I love everybody. Mwah. Share this video. On Monday, you hear from us. For now, Very Dark Man sends his love and appreciation to everybody. It's in good spirits. No level, no level. Dem no dey fit dey hide smoke. Smoke must come outside. No worries, go copy. You must spoil that gen. Allah.